Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Ақиқаттың бес шарты бар. Біздің ғұламаларын айтуы бойынша. Біріншіден, ақиқат ақиқат болу керек, шынымен ақ. Действительно ақиқат болу керек. Екінші, оны жеткізе алатын адам болу керек. Үшінші, оны тыңдайтын құлақ болу керек. Төрт, оны айта білетін тәсіл болу керек. Бес, оны айтатын уақыты мен орнын білу керек. Бұл бес шарттың біреуі орындалмаған жағдайда сіз айтып отырған ақиқат, ақиқат емес.